진짜요? 하이. LG. 와, 미쳤다. No matter how far, no matter wherever you are, I'm with you. Deep in your heart, my love, I'll stay. When I'm away, no matter how far, no matter the way, no matter the pain and heartache, I promise all of those lonesome nights apart, you'll be back in my arms, no matter the way. Although there's miles to cross that stretch between us, you're all I dream of. 좋아요. 맞아. 완전 미국스러운 거잖아. 아니 술 마시면 안 될 것 같아. 너무 힘들 것 같은데? 맛있네, 아는 맛. 아, 진짜 예쁘다. Every day? Yes, almost every day. Oh, so next time in your way here, good? 너무 예쁘는데? 응? 그럼 이게 샐러드야? 정말 샐러드. 하나도 안 질겨. 진짜 맛있다. 마지막 만찬은 너무 잘 골랐다. 이거 먹고 테라필 먹고 자면은 완전 쾌차할 것 같아. 근데 지금 이 양상추, 이런 양상추 오랜만에 먹어보고. 그리고 솔직히 지금 맛이 잘 안 느껴져가지고 이거 완전 좀 짭짤한 느낌? 진짜요? 응. 육즙 맛이 잘 안 느껴지는데 엄청 부드럽다. 생긴 거랑 다르게. 페인브리오. 엄청 꾸덕한데? 레몬향도 들어가는 거 같아요, 여기는. 레몬 향? 가방 찢어지는 거 아니냐는? 이거 뭐야? 마스크? 대박. 이거 너무나 소중한 거. 됐어? 음.
이만큼밖에 안 남은. 이름은 얘가 굉장히 붙인 거라서 마찰력이 굉장히 세요. 그리고 이쪽 방향으로 회전을 하거든요. CJ가 차려준 한상으로 밥을 먹어보겠습니다. 목소리가 잘 안 돌아오네. 미국 테네시에 주로 가보실까요? 세계 첫 등교에 나서 학교 식당에서 본 야채들. 고추장, 참기름, 뜨거. 이게 좀 모양은 이렇지만 먹으면 엄청 맛있다고. 이렇게라도 먹을 수 있는 게 감사한 것 같아요. 진짜. 사실 직접 한 밥을 먹고 싶어서 한식당을 가긴 가는데 제가 맨해튼에서 간 한식당 중에 한국 맛이랑 비슷한 데가 북창동 순두부이거든요. 거기는 밥도 돌솥에 지어서 진짜 맛있고 다른 데는 맛들이 좀 연해. 싱거운 거는 아닌데 좀 한국 맛이 덜 난다고 해야 되나? 고추장이나 고춧가루가 덜 들어간 느낌이에요. 이 고추장을 안 팔아요, 한인마트에. 얼마 전에 간 친구가 주고 갔어요, 먹으라고. 몸이 안 좋으니까 입맛도 사실 딱히 없는데 먹을 수 있는 거에서 잘 먹어야 그래도 빨리 나으니까 오늘은 이것도 먹고 후식도 먹고 다 먹을 거예요. 완성! 인스턴트 따르는 거 규현이까지는 인정해. 얘는 규현이 따로 해야 돼. So, when I start with this experience of this person, I'm going. Hi. Fine, thank you.
Hi. Could I ask you about my package? Actually, I checked my package right here on Sunday, but there has been no update of my tracking history. What is your address here? Marymount Also 100 the and garage? EF in New So York. in a, Just the name? yes, because they all have the same address here under Marymount. Here we are. Okay, thank you. 친절한 사람이 걸렸어요 오늘은. 진짜 다행이다. So probably you can check back either later in the day or tomorrow. But everything is gone for today. Oh. Okay, we don't have anything else. Okay, I Alright? see. I don't know if Thank keep you that. so You're welcome. much. Have a good day. Teacher? You have changed your hairstyle. Yes. Right? It's good on you. That's how I usually wear it. Don't make it about you. But when this We have to see the natural. Yeah. We need for peace of mind. Wow! So cute. Can you take a photo? No. Wow. It's so crunchy. Solo para probar. This is rice, with beans. El trío de causitas, los tres pecados. It is very hard time. Really. I just was her alarm at 5:50. Wake up time? Are you sure? Yeah, but Oh. You have to sleep well. yeah, This is very important. I don't know why she do that. What is this? This is like No, try first. Try first? Okay. Yeah, but I this is- see. to buy a salad for tomorrow. 마스크팩. 책. 눈물이 난다, 진짜. 아, 진짜.
Another guy looking for the perfect lover, the kind of love you only see in a novel. I wasn't waiting for some shiny unicorn.